Assalamualaikum Bu Yuyun. Pak Lid, ada apa ya? Bu, saya mau nanya, tanah kosong itu yang di sebelah rumah Ibu itu punya siapa Bu ya? Oh, tanah itu punya Pak Haji Rauf, Pak. Tinggalnya di RT yang sebelah. Kalau saya boleh tahu, Oh iya Bu, kenalin nama teman saya Bu, eh, Ramsyah Bu. Ramses. saya Yuyun. Kalau saya boleh tahu, Pak, Bapak untuk apa sih beli tanah yang di situ? Ini rencana mau buka toko emas dan toko elektronik di tempat ini Bu. Oh, jadi Pak Ramses ini Coba, kira-kira siapa sasaran kalian saat ini? Bos, bagaimana kalau Bu Yuyun? Lim. Nggak taunya, otak jahat kamu itu bisa menangkap maksud saya.